Aquí está el motor encendido del auto normal, si no vea. Cuando yo aprieto el acelerador, se va a escuchar un sonido, luego que sigo acelerando se le va a quitar. Yo voy a intentar llegar a un punto del acelerador en que el sonido se mantenga, ¿bien? Es complejo lograrlo. Si aceleras mucho, se le va y se le viene. Ahí está el sonido.